an t-àm ann a-nis airson Còig Criomagan. Agus a-nochd tha sinn a-mach air còig rudan annasach air nach robh fios againn. Aig àireamh a còig, tha bambù a' fàs uabhasach luath, cho luath 's gum faodar a thomhas a' cleachdadh mìltean san uair. Smaoineachail. Aig àireamh a ceithir, 's e fiaclan an aon phàirt den bhodhaig nach urrainn iad fhèin a shlànachadh. Tha sin air sgàth 's gu bheil cruan no enamel a' còmhdach fiaclan agus chan e rud beò a tha seo. Aig àireamh a trì, 's e measan a th' ann an avocados, chan e glasraich mar a tha cuid a' smaoineachadh. Gu h-oifigeil, 's e dearcan le aon sìol a th' annta. Agus aig àireamh a dhà, 's urrainn do sheilleanan gathan a chur ann an càch a chèile. Chan eil iad ga dhèanamh uabhasach tric, ach ma tha an t-eagal orra no ma tha iad a' feuchainn ri rudeigin a dhìon, nì iad seo. Agus aig àireamh a h-aon, 's e dùthaich cho mòr a th' anns an Ruis 's gu bheil 11 sònaichean tìm ann. 11. Uill, sin agaibh Còig Criomagan ma-thà air rudan annasach air nach robh fhios againn.